tij li ko mas nws zoo ib yam nkaus li, ib tug hais ib yam nkaus ces nws tsis npam pw na. Neb tus muam no loj loj npam plhov. Txog lub caij ces nws thiaj tawg paj los yog nroj no. Yuav txog tsiab los? Twb 3 hlis. Peb ua lub 7 hli na, 3 hlis mus rau lub 7 hli. 3 hlis. Lub 7 hli ntuj, cov no tawg ua ntej lawm, lub 7 hli ntuj tawg mas cov ib lawm. Cov ib tawg zoo nkauj, cov no tawg tsis zoo nkauj. Hnub no koj tuaj ua tus nas es dab tsi nyob pab pw na? Kuv yog Xeeb os. Kuv yog tus tshwj xeeb tshaj mas. Tus tshwj xeeb tshaj nyob hauv lawv daim nam no mas. Xeeb tshaj li no. Peb ib pab no, tej kiag maiv kuas rau tus muam no ntag. Tus muam no nkauj ntxim hlub heev. No peb pab, peb pab kuas no tus na. Tus no peb pab kuas xwb. Qhov no yog peb tus nas es zoo nkauj thiab tseem nrov nrov sau TikTok thiab. Tus nej pom quaj quaj ntawm tsooj tshoob yog tus no. Hnub no tes tau ntsib niag thawj tev tiag lauj, zoo nkauj li no ntag, tseem haum tshaj plaws. Hnub no tau nkag idol TikTok lawm. Tsom hlo ko taw tuaj. Maj hu maj maum no, maj maum. Es tsob hov neb muaj paj nej hu li cas? Nws yog maj maum. Koj dos seb yog dab tsi? Tshav dev no, nej hu tshav dev no. Tshav dev hu li cas? Tsis yog tauv meus thiab. Tsob ko tauv meus xwb tiag os. Tsob ko tauv meus no, tsob tauv meus tiag os. Tsob no yog tauv meus tiag os. Yog, tsob no yog tauv meus na. Txiv os, lub caij twb dua lawm. Kuv hais kuv xav kom koj los qhia tus kab tshuaj no. Nws los thaij no peb saib xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no ces zoo tshuaj mob plab, zoo tshuaj rhaub qaum teb, zoo tshuaj fab thiab mob ntau yam thiab, koj tus piav kom tau peb khub diam na. Koj yuav piav, peb nyuam lo lus xwb yuav cas piav tau na. Koj yuav tsum tham mus tham ub tham ub tham ub no. Tsob kheeb tshuaj ces yog ib tsob kheeb tshuaj nws tsis tau loj tab sis cov loj ces yeej loj loj siab siab li thiab, tab sis tus kav ces nws kuj tsis loj ntau, nws muaj li ncaj npab no los xwb. Thiab uas ib qho ces cov peb ib cov nplooj no los nws yeej tau noj ho cov Koj mus hais li ko no. Koj tsis ntseeg koj ces tej hnub kuv koob zaj thiab txog mus caum lauj. Peb tuaj pem no hnub kuv peb thaij ko kuv thaij koob ko twb kam kuv mus tsa npaim muaj nyis lawm. Mus tsa npaim muaj nyis li. Mas, xia lawm mas. Tiag ho. Tiag ho. Kuv muaj ib lub kam 2 triệu lượt xem ne. 1 triệu lượt xem ne, koj tsis ntseeg kuv muab koj saib lawm no na. Koj tsis ntseeg kuv li. Koj tsis muab npai koob hmoov saib saum. Tab sis